D acu-t wagi? Akka tettwalim, c'est un banc public. Le banc public-akini yezga-d zi tama n tebḥirt n Baylek neɣ le jardin public iwumi qqaren 17 octobre 61, i yellin melmi rrif lǧameɛ Ccix Arezqi Cerqawi, akken teẓram. D acu kan, le banc public-akini yesɛa taqsiṭ, axaṭer imi xedmen le jardin-akini, wwin-d mbeɛd, sersen xemsa les bancs publics. D acu kan, ifassen n wid ittuqamen, yessefsaden, hat ar wanda ssawḍen, umbeɛd qelɛen kra, beddlen-asen le sens, akka am dakini i d-tettwalim dakini. Mačči kan les bancs publics, ula d ttawil-nni xedmen bac pour protéger, akka, amek i s-qqaren, ttjur, si d-twalim akka ciṭuḥ, wakini, par exemple, kksen-ten-id, kksen-ten-id, ttɣiman fell-asen. Ayɣer, ayɣer? Imi ahat imi xuṣṣen les bancs publics, axaṭer ḥaca xemsa i plaṣin dinna, u même widak-nni qelɛen-ten-id deg umekwan anda ten-ẓẓan s imesmaren, umbeɛd wwin-t ar tama tayeḍ. Ma d ayen akini, ha-t neqqlen-d akk imekwan anda llan akka ḥwayeǧ akini, c'est pour renforcer, yeɛni, la protection des arbres yellan deg umkan. Ha-t-an taggara wwin-ten-id, ttdumunen dakini yemɣaren. Ad ttdumunen dakini, kra ad qqimen i le banc, kra ad wwin-d ayen akini, ttawilat akini, u i tlemmast xedmen ṭṭabla improvisée, amer d lebɣi taɣiwant n Tizi Uzzu ad texdem ttawil, ihi ad ttɣiman akka sɛun ṭṭabla, sidi retraite, ulac anda ara rren. Ha muqel tura anda d-kksen akk ayennat-nni, s le béton i t-xedmen, bac pour protéger akkagi ttejra-yakini, kksen-ten-id, wwin-ten ɣer wanda nniḍen. Ha-t-a tura d acu-t, d acu-t, d wakini i d acu-t, d acu-t, akka d-tettwalim dakini, kksen-ten-id, wwin-ten-id ar dakini. Vive les bancs publics, tanemmirt-nwen. Ar tufat.